Jotono khulumbaikha. Kaisa kamio phaijak, haini bagwi video message ni bisingtwi ang kaisa issue no twiwi kok sanani bagwi ang phaikha. Hasteni lukurok tini chwng jotono sai mankha je chini kokno chini chwrairok porinani bagwi je script choice khaimani, bo wngkha Roman script, English bai swijak. Bono chini chwrairok jotono bono no porinani muchukjago. CPM phano khaithwng, Congress phano khaithwng, BJP phano khaithwng, Tipra Motha phano khaithwng. Boni bwsarok tabok jotono Roman script baino prefer khaiwi porinani muchukjago. Karon tabok jotono sai mano twlwk twlwk Bangla medium school koisa pori roliya, tani hwnkhe Bangla medium school poriwi chini chwrairokni bobisot jeswk phano hamya. Borokni future tabok aswk competition time o tikiwi maya. Hani bagwi rang puisa jeswk kwrwi phano wngthwng, chini bwsarokno chwng English medium o tabok lekha phwrwngo. English medium o phwrwngkha hinkhe borok obviously borok English ba Roman script no prefer khaiwi Kokborok swinani bo. Sudu Kokborok swinai rok simi ya, nini Chakma phano wngthwng, tei juda language rok phano wngthwng, jodi borokni bhasha no borokni mote swinani rights tongo. Tini chwng nukha, chini kok bai swinani no porjonto, porinani no porjonto nirok omo hai no ma poriya hwnwi sajago. Borom gwnang Chief Minister, state ni Chief Minister, bo sudu Bangali ni Chief Minister ya. আমি বলতে চাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী শুধু বাঙালির মুখ্যমন্ত্রী নয়, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। উনি বাঙালি এবং তিপ্রাসা সকল জাতিকে সম্মান করা দরকার। এবং আমরা কোন ভাষাতে স্ক্রিপ্ট চয়েস করব, সেটা নির্বাচন করার আমাদের অধিকার। আমরা জানি পাকিস্তান দ্বিধা বিভক্ত হয়েছে একটাই কারণে, বাংলাদেশ ক্রিয়েশন হয়েছে একটাই কারণে, কারণ পাকিস্তান চাইছিল উর্দু ভাষাকে বাংলাদেশে চালু করার জন্য। বাংলাদেশের নাগরিকদের উপর বাংলা ভাষা লেখা যাবে না, পড়া যাবে না, সেভাবে পাকিস্তানি শাসকরা চাপিয়ে দিয়েছিল, যাতে ওখানে উর্দু ভাষা পড়ানো হয়। তখন থেকে বাংলাদেশে বিদ্রোহ শুরু হয় ভাষা আন্দোলনের জন্য। তো ভাষা আন্দোলনের মধ্য দিয়ে রাজ্যের বা দেশের বিভক্ত হয়েছে, বাংলাদেশ পরিণত হয়েছে। তো এখন আমরা বোঝা দরকার, ইতিহাস থেকে আমরা শিক্ষা নিয়ে বোঝা দরকার যে যার যার জাতির জন্য যার যার ভাষা নির্বাচন করার অধিকার, লেখা এবং পড়ার অধিকার থাকা দরকার। তাই আমি বলতে চাই, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সাহেব, এই ধরনের চাপিয়ে বাংলা ভাষাকে পড়ানোর জন্য যে ফোর্স করা, সেটা অসাংবিধানিক। আমাদের অধিকার রয়েছে, আমাদের কোন স্ক্রিপ্টকে আমরা নির্বাচন করব এবং পড়ব, লিখব। তো আমাদের উপর ছেড়ে দেওয়া দরকার। কারণ আমরা ইতিহাস দেখেছি, ভাষার জন্য যেহেতু বাংলাদেশ নতুন দেশ পরিণত হয়েছে, তো এখন ওই ইতিহাসকে আমরা শেখার দরকার এবং বোঝার দরকার। আমাদের তিপ্রাসাদের উপর ছেড়ে দেওয়া দরকার যে কোন ভাষাতে লিখব, আমরা দেবনাগরী লিখব না বাংলা ভাষায় লিখব না তামিল দিয়ে লিখব না ইংলিশ দিয়ে লিখব, সেটা পুরোপুরি আমাদের উপর ছেড়ে দেওয়া দরকার এবং আমাদের অধিকার রয়েছে। উনি বলছে যে এখন নিজস্ব ভাষা, স্ক্রিপ্ট দিয়ে পড়াশোনা করানোর জন্য। আজ অবধি ককবরক ভাষার উন্নয়নের জন্য স্ক্রিপ্ট বানানোর জন্য কোনো পরিকল্পনা যেহেতু নেওয়া হয়নি, তাহলে আমাদের জনজাতিদের, আমাদের তিপ্রাসাদেরকে পিছনে ফেলার জন্য, পিছনে আরো ঠেলে দেওয়ার জন্য যে প্রক্রিয়া চলছে, সেটা আমরা কোনোদিন তিপ্রাসারা মেনে নিব না। আমরা জানি আমাদের বাচ্চাদের ভবিষ্যৎ কিভাবে তৈরি করা যায়। এখন বর্তমান যুগে, প্রতিযোগিতার যুগে আমরা জানি আমাদের ছেলে মেয়েদের ভবিষ্যৎ গড়ার জন্য রোমান স্ক্রিপ্ট বা ইংলিশ মিডিয়াম স্কুলেই মানে এখন সবচেয়ে প্রেফার করা দরকার। তো আমরা তিপ্রাসা আমাদের ভাষা নির্বাচন করা পুরোপুরি অধিকার রয়েছে এবং সাংবিধানিক অধিকার। Hani bagwi ang sani muchungo je joto chini Tiprasa, chwng omo hai jorao party no torjagwi wngya. Tini chwng joto saimano BJP, CPM, Congress, omo hai khe party choli kwdwkma commission bo khajak kha. O commission khajagwi kuno chini bagwi benefit wngya. Tini BJP khainai Tiprasa, chini Tiprasa kwbangma boni bwsano English medium o rohogo. Boni bwsa Bangla script hinkhe swimaya. Tini manoniya mukhyamantri srai srai Agartala o miyaphroni jonosabha o sai rokha je nironi basa nirbachon khaiyoni nironi odhikar kwrwi hin sajakha. Hingke tabo BJP khaio hwnwi, CPM khaio hwnwi, Congress khaio hwnwi, chwng o Manik Saha homani mote khe chini bwsano pori rogwi BJP khaio hwnwi boni dagi mani khe pori rogwi chini bwsani bobisot nosto khainai hai de. Ang BJP khainai Tiprasa rokno swngnani muchungo hai se. Nini bwsano bobisot swnani hinkhe nwng si tiyar ma khainai hai se. Nwng bo script bai nini bwsano porinai. Aro BJP ni jesa kotor wngthwng nono sathwng, nwng boni kok bai nini bwsano nosto khaini ta naidi. Tini nini bwsani bobisot nosto wngnai. Tak madhyamik board exam phai tongo, 12 board exam phai tongo. Koyek din age Navodaya ni entrance porikha wngkha. Aro bo chini Kokborok ronai rok, English medium porwi thangnai rok, Bangla script bai phaikha. Hingke chini chwrai rok entrance porikha o bo fail wngnai, board exam bo fail wngnai, tei onyaino competition jaga o bo chwngno omo hai khe prefer rwjaya hinkhe chwng fail wngnai, jodi chini Kokborok no chwng muchuk twi swinani poriwani rwya hinkhe. Hingke tini BJP khaio hwnwi MLA wngthwng, montri wngthwng, boni jaiti gosti bwsa jotono English medium o porwi tongo, othocho board exam hinkhe borok Kokborok bai Bangla script ma swinai, Kokborok no Bangla script bai ma swinai. Hingke chini BJP khaio hwnwi nini bwsano bobisot nosto khai tongnai hai de. Tabo nijeni script swnadi hin hwnjak tongo. Script khwnani bagwi 10 bosor, 15 bosor, 20 bosor nango no. O jora chwng Bangla bai poriwi chini bwsani bobisot nosto khai tongnai hai de. Hani bagwi ang jotono koinani muchugo, script ni issue o ontoto chwng party no ta torjak di. Omo chini dophani bobisot ni proshno. Chwng dophano, chini bwsano kuchugo karwnai hinkhe tabok chwng bo script bai porinani nang, jotono jonogon rok siwi, omo bui sa phano wngya. Chini bising chwng hinkhe thik ase, chwng Tiprasa bai Tiprasa salaiwi choice khailai mao. Nwng Bangla de swinai Kokborok no, nwng Roman script de swinai Kokborok no, nwng tamo swinai Tamil bai de swinai Kokborok no, chwng bai chwng hinkhe salai tongmao, debate cholilai mao hai se. Kintu bui chwngno saba je dagenai, chwngno dagenai sabo, omo chwng kuno motei maniwi namaya, phaidi, chwng joto thansa khlaiwi bwskango omono twiwi khorang tisa laiwano. Chwng khorang tisani se nangsinai hai se. Hai hinkhe nini bobisot, nini bwsani bobisot ungklogo onsolonai. Ar jeswk phano tabokni competition time o, competition period o, sikha no jodi chwng neglect khai kha hinkhe, education no chwng neglect khai kha hinkhe, chini bobisot haya wngnai. Hinkhe aswk kok saliya, aswk no wngthwng, jotono hambai, khulumbai kha.